Fukiko family! Yan, mag-hi. Ohayo gozaimasu! Yan, oh. Okay. Vinaza Fukiko! Yan. Maan tot Fukiko! Yan. Mikuto Fukiko! Ay, bakit Fukiko lahat yan? Eh, syempre, family nila yan eh. Ayaw nga. Kinamot. Fukiko. Ano ba yun? Misugat. Ba't tinatawa na yung pangalan nila? Gumini. Oh. Ohayo, misugat Fukiko. Huwag ka tumawa pa. Ay, gumini. Pangalan nila yan. Ay, gumini. Gumini, sorry ka. Sorry po. Fukiko family. Yung pang last. Yung last.